Okay. Go kuya, kaya mo yan! Oh, yung gusto bang magpatimbang, meron pang kalaban, sunod ka ako. Lalaban mo. Go kuya! Go kuya! Sige, beso-beso na. Go kuya John! Okay, round 1. Lord, please. Nakapos na dito guys yung buong sweldo namin. Isang buwan. Go kuya! Go! Go kuya! Go kuya John! It's okay. It's okay. It's okay. Ayan. So, unti-unti ka na guys. Okay, medyo nagbulag na yung isa sa kanya guys. Kaya pa ito. Ayan, nakapos na yung isang buwang sahod namin dito guys. Go kuya! Go kuya! Go kuya! Go kuya! Go!